Doctora, muy buenas noches. A continuación vamos a presentar los focos de auscultación cardíaca. Mi grupo está conformado por Carlos Momá, Cristian Carquichara y mi persona, José Morocho. En este caso, el grupo mío va a ser el simulador y yo como paciente. Buenas noches, doctora. Como bien dijo mi compañero, vamos a realizar lo que son los focos de auscultación cardíaca. Utilizamos el estetoscopio para realizar estos puntos. Vamos primero por la válvula aórtica, que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho, en la línea panesternal. Por la parte de aquí, segundo espacio, acá. Tenemos el segundo foco, que es la válvula pulmonar, igual en el segundo espacio intercostal, en línea panesternal izquierda, en la parte de aquí. Como tercer foco tenemos lo que es la válvula tricúspide, que se encuentra en la apófisis sifoidea, en la línea panesternal izquierda, por la parte de acá. Y como el último tenemos lo que es la válvula mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal, línea media clavicular izquierda, por la parte de aquí. Una vez identificado las diferentes válvulas, como dijo mi compañero, seguimos. Encontramos la parte superior los focos de base, siendo esta la válvula aórtica y la válvula pulmonar, y ocupando la pneumotecnia DIS, siendo R2 diástole y R1 sístole. En este caso, si en la válvula aórtica encontramos un problema, en R1 que es sístole, sería una válvula aórtica estenótica, y en R2 diástole sería una válvula aórtica insuficiente, al igual que en la válvula pulmonar. De la misma manera, para los focos de vértice encontramos siendo R1 sístole y R2 diástole. Aquí valoramos la válvula tricúspide y la válvula mitral y usamos la pneumotecnia SID, siendo R1 sístole y R2 diástole. En el caso de tener una afección en R1 sería insuficiencia tricúspide y en R2 sería una estenosis en válvula tricúspide, al igual que en la válvula mitral. Esta mnemotecnia es utilizada para identificar soplos cardíacos tanto en R1 y en R2 por tres factores que son sangre muy rápida, sangre espesa y mucha sangre. Gracias.